Sonsi West Karbi Anglong Lakha Troxy Kopli MEC constituency ke parlo Kironi Pente Bokhet 1 number Rikangmihom pathu aklam along Karbi Youth Forum Rikangmihom pen KYF Amahang kapathek pon Lapen labangso Karbi Youth Forum Amahang kapathek pon along Mai Chari pon Mongol Singh Tirang pen Lapen piniwo signify krip liarni Karbi Youth Forum Amahang kapathek pon amay along arpu pusitami chebak pon Sonsi Central Committee along Maipu Jonel Bay President Lapen Dun Maipu Ajay Terang Puthot Dun Maipu Mongol Singh Terang Sarmon Rongpi Kong Chunbang Longkam Singh Terang Dun Kong Chunbang Theng Tomingti Lapen Dihin Rimbang Chesong Terang Pranjal Phangcho AFS Pachithang Bangpu Bir Singh Hamse Lapen BDSR Advisor Dr. Mahabishnu Tokbi Lapen Sar Singh Engleng Lapen District along Arpu ke Pekpon KYF WKA Maipu Monoj Ingti Lapen VP Mukrang Sonbe Lapen Kwangchun Bangkang Tim Crow Sarkuri Teron Assistant GS Lapen Labangso Karbi Youth Forum Kopia Potsi Mahang Pathek Pon Nangkok Mapulute Non Karbi Anglong Pen Nangaki Sungdo Tanglo Sonsi Owe Kimietum ke Charlie do ko apita Voren ke Longle Lapen Owe Kimietum Arakia Hormu ki Chopen ke Pajok Dunji Aphan Lapen Rong Rup Arlo Loge Charlie Tum Pusitami e beng an ington kok titi hala hai hui pusitami puthot ki pachari thujia phansi ritar lipon po lapen non karbiang long pu an phusar phisar atum pen nang ke mang bom article 244a puthak pusitami non owe ki miatum leche song pon pe lapen hang pon pe pulute mo ke wang jila phurun pen ke sungdeji la si hala haya long pusitami ka chingki ka chithan pon ji ma theke pachun dunji aphan mang pon lu puta pachini pon la awareness program apa sih lagi hormu ke ini keseng tapi alam bang kelalo non cetan ubrong ke kehidupan dalam dua som dong raki hormu kini untuk ong pilih perbingung nang chan ulung ang kan bila kawang dulu kecar ni kita dampingan dulu dak lu pelta kumane son dulu ini kita hormu mana dak rak sa hormu hasil hai hui apaan ini tumjong sinon penjong si awareness pilunde dapat ini tum khang untuk tip long ke mungkin perang ke bang ini tum akai long bang ke isi katora la pen kisung du kok ni tua adoni si ini tum la so ke YF bang ke seng nang kok pini bang so ke YF kun ada dim dong seng pon ne ini tum pini dak bang ke lidang Karbiang long Rikangmihom pathu aklam long si ini tum tang so Amahang bang pakai kon kok kopia ke mang pen ton ali tum la ke YF ke seng ne ke mang bang ke la lo tum social awareness apa no ini tum bang ke social awareness ke education apa tak pusat ini tum cerok tok amai du nang ko la pen amu kan ni kan lo drugs apthak lata no dolo lapen kon eprang ki bangji intum koson si ke claim pi dam lapen Karbi Anglong arlo nihang Karbi Anglong pusitami alam si development puchot asai ke kelele ong munak hala hai along pusitami sorkar penching kichithan pon poputa pachini pon Borthoi Sopen Priyanka Balmiki KTV News